ATR telekanalı canlı yayında devam ete. Saat doquzğa qadar sizler içün men, Elvina Seitbulayeva, çalışacağım. Qırımtatar muhtariyetiniñ taqdiri, deokkupatsiya boyunca plan ve işğalciler Qırım sahte saylavlarını keçirecek Ukraina ne yapacaq, tafsilâtlıca bu meselelerni muzakere etecekmiz. Qırımtatar muhtariyeti ne vaqıt olacaq? Halq deputatlar ATRge cevap berdi. İşğalciler Qırımda sahte saylavlarğa azırlıq köreler. Ukraina buña qarşı nasıl areket etecek? Qırım sanktsiyaları Rusiyege tesir etemi? Olar lâğu etilse ne olacaq? Ve efirimizniñ musafiri, Sinaver Qadırov, milliy areket faali. Hoş keliñiz. Qırımtatar milliy muhtariyetiniñ boyunca suallerni prezidentke yollamaq kerek, böyle etip Batkivşçina firqasınıñ deputatı Sergey Vlasenko bizim mühbirlerimizniñ milliy-territorial qırımtatar muhtariyetiniñ tiklenmesi boyunca sualimizge böyle cevap berdi. Men bellesem, bu sualni parlamentniñ reberlerine bermek kereksiñiz, hususan prezident memuriyetine. Bizim devletimizde prezident çoqluqnıñ işine pek tesir ete, ve bugünki künde o, qanun çıqaruvnıñ teşebbüsçisi. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ statusını deñiştirüv de hususan. Sluga naroda firqasınıñ deputatı Aleksandr Seçko ise qırımtatar milliy muhtariyeti boyunca qanun leyhasını ögrenecegi aqqında işandırdı. Böyle etip, o, bizim mühbirimizge cevap berdi. Yüz bergen mesele aqqında şahsiy nazarını aytqance, amma bugün degil. Mesele pek qıyın, onı yahşı etip muzakere etmek kerek. Biz onı ögrenip çıqarmaq kerekmiz. Ondan soñ şahsiy fikrimni seslendirmege azırım. Yani bu sual bugün muzakere etilmeycekmi? Men bellesem, Qırım aqqında unutılmamamız. Milliy azlıq meselesi de pek aktual. Böyle izaatlarımız bar, em de bu Batkivşçina, em de Sluga naroda tarafından, Sinaver ağa, siz nasıl bileysiñiz, muhtariyetimizniñ taqdiri nasıl olacaq? Bilesiz, olarnıñ şimdi cevaplarında böyle bir ne keçip Böyle bir fikir, yani Qırım meselesi o Qırım meselesi, velâkin bizim halq aqqında neçündir asıl halqlar, yani tamır halq diye aytılmadı, milliy azğınlıqlar statusında Olıp keçken dayın cevabını berdi. Ebet, bu mesele şübelendire bile. Neden sebep? Yani, olar şimdi kene qaç sene ögrenecekler ve soñra, soñra öyle de ayta bileler, tek, yani, qırımtatarı anda asıl halq Degil de, başqa halqlar da bar. Biz bilemiz, Rusiye kirer kirmez, biraz vaqıttan soñra Putin özüniñ bir qaysı bir fikirinde dedi, qırımtatarlarından evel mında yunanlar, yani grekler oldı emiş. Ve öyleliknen bu qırımtatar halqı tamır halq degil diye ya da yañlız qırımtatarlar degil degen. Böyle bir Ukrainada da böyle olacaqmı, siz bilesiñizmi? Men şimdi cevaplarından milliy azğınlıqlar aqqında laf yürsetilgende, o, men özümizge çektim. Çünki sualde bar edi qırımtatar milliy cemhuriyeti aqqında laf yürsetkende, milliy azğınlıqlarnıñ aqları aqları añıldı. Ondan sebep men böyle teñleştirdim. Ebet, bu böyle kibi vaziyet bizlerge kelişmey. Amma Oppozitsionna platforma Za jıttâ firqasınıñ deputatı Yuriy Boyko Anayasasınıñ onuncı maddesine deñişmeler kirsetilmesi aqqında sual muzakere etilmedi, dep qayd etti. Şahsiy noqta-i nazarı bu meselede yoq, keliñiz diñleyik. Yañı Rada qırımtatar milliy muhtariyeti meselesini ne vaqıt köterecek? Ne meselesini? Bunı izaatlamağa azır degilim. Siziñ fikriñiz? Bir fikrim olması içün, teklif etilgen vesiqanı oqup çıqmaq keregim ve bundan soñ biz bir qararğa kelip, fikirlerimizni seslendirermiz. Şimdi ise bu hususta bir şey aytıp olamam. Mına, eşitkeniz kibi, Oppozitsiona platforma Za jıttâ, bu aslında bir ayrı bir böyle firqa, aslında Ukrainağa qarşı çalışqanlar sırasında olar da bardır. Amma, elbette, olar qol tutmaycaq. Amma bu meseleni muhtariyet aqqında em de Poroşenko olğan prezident olğan vaqıtta, em de şimdi Zelenskiy söz yürsetti. Aslında, siziñ fikriñizge köre, deputatlar arasında qol tutqanlar olacaqmı? Maña qıyın bu sualge cevap bermeye, niçün degende, bugünki bugünki parlament sırasında pek çoq yañı insanlar bar, amma eskileri de sanki dersiñ meseleni asılında bilmemezlikke özlerini bilmemezlikke urıp turıp, cevabını berdiler. Niçün degende, Boyko, bu, men bellesem, endi tamam degende, yañlışmasam, bir 20 seneden belli, Çoqtan berli, e, ne de olsa, ve bizim milliy meselemiz Ukraina ögünde, yani devletniñ ögünde turğan müim meselelerden biri bilmemekni, Men bilmeyim, bu meseleni nasıl añlamağa tüşe, velâkin biz kördik, e, cevabını. Yani, bu oppozitsiya, ebet, oğa qol tutmaycaq, amma yañılarnıñ arasında da çeşit türlü fikirler ola bile. Men bellesem, Batkovşçinanıñ içinde de çoq tapılır qol tutmağan soyları. Mına, Yevropeyskaya solidarnost firqasınıñ deputatı, qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev aytqanına köre, qırımtatar milliy muhtariyeti boyunca qanun leyhası üzerinde çalışmalarında bir qaç fraktsiyalar qol tutacağını işandırdı. Tünevin deputatlar qırımtatar halqınıñ statusı aqqında qanun imzaladı. Biz er şeyni azırlap imzalarmız, amma başta komitet onı ögrenip çıqarmaq kerek. Bundan soñ fırqalarnen añlaşmaq kerek. Eki fırqa qol tutmağa azır olğanlarını bildirdi. Başqa fırqalarnen de añlaşma tizmek kerek. Ondan soñ bu meseleni umumiy muzakerevge çıqarmaq mümkün. Eşitkeniz kibi, Mustafağa ayttı, eki firqa qol tuttı. Siziñ fikriñizge köre, nasıl bu firqalar, Men nasıl bellesem, deputatlar? bu Yevropeyskaya solidarnost ve Golos firqaları aqqında laf yürsetti. Qalğanlar anda tek. Batkivşçina ne, qol tutmaycaqmı? Aytayıq, böyle Batkivşçinada kim bu pozitsiyağa qol tutacaqlar? Men öyle soylarnı çoq yahşı bilmeyim. Amma Timoşenko bu deputat olğan, evelde de deputat olğanda, olarnıñ onıñ stol, masa üstünde bu tamğalı tura edi. Belki de, aslında evelden de bizim deputatlarımız, em de Refat Çubarov, em de Cemilev, şimdi de bar parlamentte, da añlaşmalar kete edi. Bu evelden bu sualni kirsetmek içün, amelge körsünler dep. Amma şimdi Sluga naroda 253 deputat ğaliba anda. Olarnı qol tuta bilecekmi? Bilesiz, mında böyle bir mesele. Men bellesem, bizler özümiz qaysı bir taktikanı işlep çıqarmaq kerekmiz. Niçün degende, eger de bizler böyle bir pozitsiyada tursaq, bu añlaşmalar olıp keçmezden biz çıqarsaq, onıñ faydası olmaz desek, biz iç bir zaman çıqarıp olamamız. Niçün degende, o añlaşmalar, Men manama köre, keçken parlamentta da soñ derecede añlaşmalarnıñ tübünden çıqıp olamadıq, çünki sayımızğa köre biz 226 ses tapıp olamağından sebep biz çıqarmadıq. Böyleliknen biz yıllar devamında o meseleni çıqarıp olamayıq, em de onıñ tübünden çıqıp olmamız. Yani, Şimdi vaziyet. Demek, biz özümizniñ leyhamıznı çıqarmaq kerekmiz. Qol tutarım, qol tutmazım, o endi başqa mesele. Biz o zaman, o zaman qol tutmağanıñ özünde mesele biraz aydınlanır. Menimce, öyle adım yapmaq kerek. Meclis ve Zelenskiy arasında munasebetler nasıl? Bilgeniñiz köre, em de Cemilev, Çubarov, em de Rustemov körüşken edi ve meselelerimizniñ, milliy meselelerimizni kötergen ediler. Şimdi vaziyet nasıl? Olar kötermediler o meseleni, olar onı aydınlattılar. Aytayıq, böyle onıñ Amma masada ayttılar meseleni. Amma cevabı, cevabı nasıl edi? O, o meseleni yani ekspertler ögrenip oğa añlatırlar, ondan soñ mümkün olur bir şeyler aytmaya. Yani biz ayrı ekspertlerniñ endi Nelerin cevaplarını eşittik. Bu ekspertler ekseriyetnen kimler olacaq? Bu Sluga narodanıñ millet vekilleri, doğrumı? Men bilmeyim daa, bu qaysı bir institutlarnıñ ekspertleri. O ekspertler yıllar devamında özüniñ ekspertizasını Tekrar, tekrar devlet hadimleriniñ ögüne nettiler, onı aydınlattılar. Onıñ neticesinde bizler, men bellesem, bu mesele. Amma ep bir qırımtatar vekilleri, bu deputat, parlamentte olğan soyları, ep bir işbirlik olmaq kerektir bu Sluga narodanen beraber. Çünki meselemizni çezmek içün reylerniñ çoqusı kerek. Belli ki, Sluga naroda Firqasınıñ deputatları çoqluğı kösterile. Bu munasebette, bu yönelişte, siziñ fikriñizge köre, ne yapmaq kerek millet vekillerimiz parlamentte ve nasıl çalışmalar alıp barıla? Siz aytqanıñız doğru. Çoqluq kerek. Velâkin eger o çoqluq olma, yoq, çoqluq olmağanınıñ özünde bizler ne yapmaq kerekmiz? Biz yirmi qaç seneden belli o çoqluqnıñ artından, peşinden yüremiz, e? Öyle de tapıp olamayıq özümizge fikirdaş. Demek, bizler. Amma bizler neticeni bu yahşı olsun dep, meselemiz çezilsin dep, bütün reylerni toplaymız. Doğru. Amma bizler adım atıp olamayıq, e? Biz ep emişnen yaşayıq. Eger emiş olsa, u çoqluq mesele çezilir. U emiş olmay, u çoqluqnı tapıp olamay, mesele çezilmey, kene de daa beş seneni bekleyik diger çoqluqnı. Men bellesem, çıqarmaq kerek, leyhanı netmek kerek de, özümizniñ pozitsiyamızda turıp, yani çıqarmaq kerek. Qabul etmegenniñ özünde bu mesele bazı şeylerni aydınlatacaq. Soñra tüşünerek nasıl yapmaq kerek diger adımnı. Niçün degende, biz bugün adımnı yapmazdan, yapmazdan biz bekleyik. Eger olsa. Aytsınlar, yoq desinler, soñra başqa belki tüşünerik ne yapmaq kerek olğanı. Amma er alda adım atmazdan biz öz-özümizniñ yolumıznı qapatamız. Amma noqta-i nazara bu daa areket degil. Bizim telekanalımıznıñ efirimizde siyasiy ekspert Aleksandr Salantay deokkupatsiya meselesinde sözlernen beraber areket kerek dep qayd etti. Bu daa tam bir plan degil, keçken akimiyet doğru yönelişte edi, onıñ içün Meclis tarafından da siyasiy destek aldılar. Amma Anayasağa deñişmeler kirsetilmesi aqqında rey berüv olmadı. Afsus ki, yöneliş doğru olsa da, iç bir kefili olmadı. Okkupatsiya söz yürsetkende, aslında Mecliste böyle bir plan barmı, siziñ fikriñizge, siziñ malümatıñızğa köre? Menim malümatıma köre, öyle ebet strategik planı yoqtır, amma er alda bizler tek ne üstünde toqtaldıq? Biz bu bar azır olunğan qanun leyhaları ve qanun leyhalarını keçirsek, o zaman mesele çezilecek dep. Nasıl bu qanun leyhaları? Nasıl? Tam qırımtatar halqınıñ statusı aqqında ve bu yani. Anayasağa kirsetilmek deñişmeler, onuncı maddeniñ neleri, bölükniñ Bu qırımtatar muhtariyetiniñ tiklenmesinen bağlıdır. Evet. Endi işğal etilgen Qırımda Qırımğa keçem, Qırımdaki sahte saylavlarında iştirak etilmesi, bu işğalciler tarafından repressiyalarnıñ toqtatılması kefaleti, yani garantiya degil. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov sahte saylavlarda qırımtatarlarnı saqındırdı. Tek olğan, böyle bir yumruq gibik olğan toplumızı böyle parçalamağa tırışalar. Ve şimdi bu kendilerini aday köstergen kişiler demesinler ki, düşünmesinler ki, yoq, biz siyasetten çette, biz bu basqın yapılğan kişiler gibik degilmiz, biz mana şimdi deputat olacaq, biz bilmeyim, Ruslarnı destek eteyik ve bizlerge iç bir türlü zorluqlar, ağırlıqlar kelmeycek deyip de kendilerini aldatmasınlar. Basqınların dibinde olğan kişiler yeterli olmasa, o rus işğalcileri, rus banditleri kelip siziñ qapılarıñıza da uracaqlar. İşte Refat Çubarov böyle fikrini seslendirdi. Sinaver ağa, siz Aqmescitte yaşay ediñiz bu işğalden evel. Anda vaziyet nasıl? Siziñ malümatıñızğa köre, adamlarnen subetleşesiñizdir, bu telefon vastası ile, Skype vastası ile. Olar ne aytalar ve aslında bu sahte saylavlarına munasebeti nasıl? Ekseriyetnen halqımız bu taraftan sağlam, olar bu degil, keçken saylavlarğa da çoq böyle kirişmediler. Amma eveldekisine oşap ayrı şahıslar bar, ebet, olar tırışacaqlar. Nisbetten şahsiy meseleni çezmek sebebinen, amma ağızğa berecekler milliy meseleni. Amma malüm ki, bu keçken saylavlarnen qıyaslasaq, işğalci akimiyet böyle bir basqı yapa. Çünki bu devlette çalışqan olsun, mekteplerde ya da apishanelerde kimlerimiz, olarğa basqı yapıla, em de bu cedvel boyunca kelsinler dep böyle teşkereler. Böyle de basqı ola bile. Bu tarafta insanlar ne yapmaq kerekler aslında, olarnı da bir taraftan añlamaq belki de mümkündir. Yoq, bizler, bizler de ayırmaq kerekmiz da, öz namzetini kösterip, saylavlarda iştirak etken insanlarnen bu yani çalışqan insanlar ve saylavlarda iştirak, yani saylavlarğa barıp. Namzet köstergen soyları, em de iştirak etken soyları. İştirak dep saylavlarğa qatılğan, qatnaşqan soylar, olarnıñ arasında ebet farq bar. Doğrumı? Men bellesem, biz bu meselede de ayırmaq kerekmiz. Bu şahıslarnıñ meselesi ayrıca baqılmaq kerek ve halqnı, ebette, başlasalar, Rusiyeniñ ne olğanını bilemiz. Eger de öz ögünde qaysı bir maqsadını qoysa, eger episini alıp barayım dese, bu saylav saylavlarda iştirak etsin diye, ebet, halq mecburiy alda baracaq. Ve lâkin biz bu meseleni doğru añlamaq kerekmiz. Biz bu, bu asılında insanlarnı ayırmaq kerekmiz. Bu özüniñ namzetlerini kösterip iştirak etken soyları, saylavlarda iştirak etken soyları ve addiy, yani bu passiv saylavcılarnıñ meselesinden ayırmaq. Ukraina tarafında da bir areket bar. Yevropeyskaya solidarnost firqasınıñ deputatı İrina Geraşçenko işğal etilgen Qırımda keçirilecek sahte saylavlarnı tanımamasına çağırdı. Sentâbrniñ sekizinde işğalciler Qırımda qanunsız saylavlar keçirecek. Avropa birdemligi ve parlament tarafından Ukraina saylavlarınıñ neticelerini iç bir zaman tanımaycağımıznı bildirmek isteymiz. Rusiye Federatsiyasından acele şekilde Qırım ve Donbassnıñ boşatılmasını talap etemiz. Biz Qırımnıñ azat etilmesi içün küreşecekmiz. Böyle de fikir bar Geraşenko tarafından, siz ne ayta bilesiñiz? Fikir. Bu areket olacaq Ukrainadan. Tanımacaqlar, belkim de diger millet vekillerine de böyle arizalar yollanılacaqtır. Men bellesem, bu saylavlarnıñ neticesinde halqara asılında bu devlet başlarınıñ ögünde, dünya parlamentleriniñ ögünde belkim qaysı bir muracaatten çıqacaqlar, ya da beyanat olacaq, men bilmeyim, ya da Birleşmiş Milletlerniñ ögünde qaysı bir rezolütsiya leyhasınen çıqacaqlar. Men bilsem, ola bile, niçün yoq? Keçken saylavlarnıñ neticesinde de öyle areketler yapılğan edi. Ve aytayıq, ayrı, ayrı zamanda o areketniñ neticelerini de körgen edik. Yani Poloniyağa yibermeyen ediler ayrı millet vekillerini bu Qırımdan, Qırımnen bağlı soylarını. Ve bu sanktsiyalarğa da keçermiz. Siyasiy konsultant Irina Serova bizim telekanalımıznıñ efirimizde deokkupatsiya meselesini prezident Zelenskıy çezmek kerek dep qayd etti. Rusiye Qırımnı işğal etmesi içün nasıl mesüliyet çekecek? Elbette, sanktsiyalar sertleşmek kerek. Men Poroşenkonıñ tarafdarı olmasam da, o sanktsiyalar mevzusında pek ciddiy edi. Halqara toplulıqqa daima bunı hatırlatmaq kerek, basqı eksilmemeli. Bu sanktsiyalar aqqında. Sanktsiyalar endi beş sene devamında, çoqtan berli, beş seneden de ziyade işletile. Aslında, Rusiye duyamı bu ve Qırımdaki, işğal etilgen Qırımdaki rus vekilleri, rus şirketlerine qanun boyunca çalışqan soyları da? Men bellesem, ebet, sanktsiyanı olar duyadırlar. Niçün degende, Rusiyeniñ Kerekmey, devlet hadimlerini almayıq. Addiy insanlar tışqa çıqqanda, endi ondan duyula, evelde nasıl özün olar tuta alıp bara edi ve şimdi nasıl alıp bara. Ondan da ğayrı, ondan da ğayrı bu, yani iş adamları da biraz zorluq tübündeler, ondan sebep qolaylıqnen Qırımğa kimse barmay. Yani dünyada işni alıp barğan, tışta işni alıp barğan firmalar iç birisi Qırımda onı ne şubesi, ne de bölgesi bir şeyi yoq. Olar tırışalar Qırımnen bağlanmamağa. Sinaver ağa, amma bir taraftan bu sanktsiyalar işletile, amma Rusiyeni qaytarmağa isteyler. Bu G8 em de Avropa parlamentine qaytardılar endi. Bu sanktsiyalar lâğu etile bilecekmi, bu devlet, diger bir devlet tarafından yapılğan areketlerden? Bilesiñmi, bu G8 meselesi, añılğan meselesini, onı da men eki taraflamağa baqam. Niçün degende, birisi aqiqaten de bu ruslarnıñ lobbisi küçlü olğan tarafınen ve ekinci tarafı bu Avropanı taktiki ola bile. Yani açıqtan-açıq aytalar, Qırımnı boşat, G8-ge kirersiñ dep. Amma qaytacaqmı ya da yoqmı? Men bellesem, Rusiye qarar alacaq. İstese qaytmağa, yani işğalciler Qırımdan çıqıp kiter. Çoq sağ oluñ, Sinaver ağa, Milliy areket iştirakçisi bizim efirimizde edi. Şimdi ise yayınımıznı zaman devam ete. Hatırlatamız ki, efirimizniñ eñ meraqlı qısımlarını bizler ATR YouTube kanalında derc etemiz. Bizler ise 20 daqiqadan soñ bu studiyada körüşecekmiz. Bizle oluñız. İstorичне рішення Верховної Ради.